Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Kar nae khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq nae laqkhaq caw caer ma lawq. Aqjeq mirnae nar iqnan nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof-aer lar ur-awr nae Miqyaer bae jaceuq tae maqngeur. Aqduimaf aqyuif aqnyir Kalizaq ghawqmya ghaq nuinoeq noeqtsaev-awr nae, ircuf shawr-awr nae juq paw Sanqpaq Miqyaer nae huiqlar manrlar ni daef davlef nya ma laer, daef davlef taef-a laer heulof-aer sarkir kamq-awr nae ma. Khoernav maqtser, nuima aqdir noeqtsaev-awr nae ardanq baepar-euq mirnae nae heu-aq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq-euq nuima lafkhoer gar mr jeq pyeuf mae lawq. Teumirnae nae iqnan jir ni, ngar aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq-eu garkawv nar, aqduimaf huiqlar manrlar garkawv tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae nae ngaq uqdzan iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, nuijan huiqlar manrlar-euq Kalizaq, nuijan huiqlar manrlar-euq Kalizaq. Ngaq nae Jarlif-eu uqdzan iqnan yur-eu nar, Lormav sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer lawq ngar gui ma lawq. Lormav sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr tsaqlar tsanrlar ni, Miqyaer aqjox-aer janr-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Miqyaer nae kharmr-euq jeq dawqtawvluf, tsawrhaqzaq jan-eu baqdanae taef-aer keuvle nya-eu mae. Jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq za taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Nuima tiqsir tav nae guiqlanq shar ma. Sanqpaq Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-eu nawr-aq ngamaf nae aqdir jawr nae ngamaf-euq lafkhoer gar mrluf mae. Sanqpaq Miqyaer-eu nawq-anr jan mirnae ngamaf arhu arnan iqbax-euq lafkhoer jawr khawf iqnan iqbax-anr nae ngamaf buq-ir law-ir-awr nae, nawq-euq uvlanr lafkhoer ngamaf jawrle-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-eu nawq lafkhoer ngamaf jawrle ngae tiqjawr, nawq-eu maeqshi daefle-euq zaqner zaqnanq jeq-aer ngamaf dur-eu mae. Teumirnae ngamaf nawq-eu maeqshi daefle-euq zaqner zaqnanq-aer dur ngae tiqjawr, nawr ngamaf huiqlar manrlar gar nuikhanr shir-euq lof-aer nawr ngamaf-anr bae dzar bidzaq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-eu iqnan, nawq-eu Jarlif ngamaf maeqshi oekeuv taq nae jav nga. Ngamaf-anr bae panmaeq naeqlaf sher. Nawq lafkhoer ngamaf huiqlar manrlar-awr nae huiqlar manrlar-euq Kalizaq jeq-aer aqjox lof-aer daef davlef nya paq nga laer nawr ngamaf-anr bae maeqnaeq laf. Teumirnae ngaeq-eu tmr yawqjeq nav khoertav nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqduimaf Kalizaq Miqyaer lafkhoer yawdaef daefle-euq nar, aqduimaf arbawr bawrzaq jeq dur mae. Aqduimaf gar mr zaq yawqghaq navluf arbawr ka-ir-euq nar arma, aqduimaf geufmawf-eu arbawr, aqduimaf geuf-eu arsiq arluv arbawr, arbawr dawqtawvluf bawrzaq zaq-ir-awr nae ka-ir taf nar, aqduimaf nuima-anr bae noeqtmq taq aqjeq la, arbawr arbawr bi huiqlar mawf-eu mae. Arbawr arbawr huiqlar-awr nae, aryaer yaerle-awr nae, arsiq siqlar-awr nae, aqduimaf pyavdzaq-awr nae pyav anq nyani, khoernavni aqduimaf jir ni nuima khoerdov tsaq mae, aqduimaf nuima khoerlof noeqtaq-euq mae arlawq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq mr-ir-euq taf nar arma, mrpoeq maqza mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a. Yawqha navluf mr-ir-euq dzaeq-aer, mrpoeq jir ni za mawf-awr nae, yawqha jir ni laqkhaq caer ni dzaqdawr jeq jav nyani, aqduimaf lafzar poeq aqduimaf za mawf-eu mae. Teumirnae nae aqduimaf Kalizaq geuflar-euq taf nar, aqduimaf Kalizaq pyeuflar-eu taf nar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf aqyawf maeqshi arbawr bawrzaq jeq dur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf huiqlar manrlar gar yawqjawr nav Sanqpaq Miqyaer dawqluf-awr nae, aqduimaf-anr bae aqyawf laqkhaq caw caer luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq zaqguq zaq maqaer, tsawrkhav maqaer, tiqtiv lafkhoer Kalizaq geuf taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf taf nar, ircuf shawr ma laer noeqtsaev jeq iqnan ircuf shawr-euq. Kar nar khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq jir ni guiqlanq huiq mir-a lawq. Ngar heugar maqmyanr kaq tiqkhaeq bala tiqsiq tiqpov teq ler-euq maqngeur nar nymr nar nyiqsiq tiqpov lardav-eu jeq-aer aryamq tsaq gar ma aqyuif aqnyir deuq hawq ghoe taq-awr nae, Miqyaer gar mr gar aer ma aqyuif aqnyir deuq jir ni yawzeu baw lafkhoer aryaq heu yamq lafkhoer aer ma gar hmq bifnaeq laf-awr nae gar bimr mirnae nae ngaq lafkhoer jir laqkhaq yawr caer nya. Kar nar saqlaq arpaq jir ni aqyawf jir ni laqkhaq caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf Miqyaer gar mr zaq jir ni aer ma Sanqpaq Miqyaer nuinoeq noeq jeq-aer noeqluf mirnae nae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr bae za hawlanr ngae tiqjawr, guiqlanq dawqkawq za maeq ngae tiqjawr, dawqdae za gha mawr-ir ngae tiqjawr, ghaq za bif ngae tiqjawr, ngamaf hawmawr mawf-eu jir ni aqjeq nga nae Kalizaq huiqlar manrlar gar. Teumirnae Kalizaq geuflar-awr nae nuinoeq noeqtsaev-awr nae ircuf shawr-eu taef-a ma Kali lafkhoer huiqlar manrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq ghawqmya ghaq nymr keuvni tiq ghaq lawr nav jawrluf-eu paq. Teumirnae nae heumyav nan lafkhoer myavkhof lafkhoer Miqyaer gar mr taef-a. Aqduimaf Kalizaq geuf-awr nae zanrsanrkhof byaerdzae taf nar, ircuf maqshawr peuq-eu nar, aqduimaf nuima lafkhoer tiqjeqpaq gur-eu jeq anrluf mirnae nae, aqduimaf nuima lafkhoer tiqjeqpaq zaftaq-eu jeq anrluf jeq dur mirnae nae, aqduimaf nuima lafkhoer tiqjeqpaq maqbyaer peuq jeq dur mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nuinoeq heulof-anr gar aqyawf laqkhaq maqcaer-a siq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu nar, aqduimaf Kalizaq geuf dar nar dawqtawv aqdir deuq noeqtsaev-awr nae iqbax lafkhoer nae ghawq-ir ma, buq-ir ma. Kar nae iqbax lafkhoer maqpar ur ma laer aer-eu jeq-aer aqyawf zaq pyeuflar ngae tiqjawr, aqduimaf lafkhoer myanqtaeq taq-euq maqmuiq-eu jeq, guv-eu jeq maqaer, zanr-eu jeq maqaer, zanrsanrkhof tiqjeq lawr nav nuinoeq yawoer maqaer, khoerdawqtawvluf byaerdzae jir-awr nae tsawrshuif pyeuflar-awr nae, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar gar aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq teumirnae nae aqduimaf Kali lafkhoer huiqlar manrlar mawf nar, aqduimaf-anr bae myantaeq taq-euq yawoer jeq-aer dawqtawvluf za puirdzaeq jir-aq, dawqtawvluf za laejae jir-aq, paerkhanq paershuif dm mawf nar paerkhanq paer-eu dawqtawvluf za laejae jir-aq, laejae jir-awr nae paerkhanq paershuif dm maqngeur nar, heughaq paerkhanq yawshuif dm nae can nga laer tiq ghaq maqceuq-a. Paerkhanq yawpyaer dawqdm keuq, yawoer dawqdm keuq, paerkhanq yawshuif dawqdm keuq nae can nar ma, ngeur dzaeq aqgeu jeq tiqjeq dm nae can naq maqtser par doer paq par ghae siq, par awq doer paq par ghae siq. Teumirnae Kali lafkhoer aqduimaf yawdaef daef jir ni, nawr ngar Kali hageuf taf nar, aqdir zirshif lafkhoer jawr-euq mirnae nae zirshif lafkhoer zifdan ni nuima marjawv ni aqdir noeqtsaev-awr nae za can davlef-eu mae. Haeq teumirnae nae khoerlof-aer gar aqduimaf-anr bae Miqyaer nuikhanr shir mirnae nae iqnan heugar kawv tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar-eu. Nawr nae ngar Miqyaer lafkhoer jan-anr tsawrhaq deuq-aq, jan-anr tsawrhaq tiqkhawf sar tiqkhawf huiqlar ngae tiqjawr huiqlar-eu tsawrhaq aqjox ghae la. Tiqpov lawr nar, tsawrhaqzaq Kalizaq ghawqmya heulof ghae-eu mae. Ngaq nae hawmawr-euq uqduq tanqnymr ghawqmya siq bae ir-awr nae hawmawr-ir ngae tiqjawr, Kalizaq tiq ghaq lawr nar Miqyaer bae jaceuq-awr nae dawqcar car ngae tiqjawr, garnyae nyae nyae-aer jaceuq jaceuq-aer laqkhaq zawq-aer caer gar dur-aq. Aerkhawf ni aqyawf garnyae nyae nyae-aer Miqyaer bae jaceuq ghaq nar, zir jeqnan paw-awr ma, guiqlanq shar ghaq nae daef-ir ngae tiqjawr lafnyir paw nar yawqbaw sawrluf-aer daef-eu mae. Ghawqmya Kalizaq maqngeur jeq daef-aq. Teumirnae nae Kalizaq lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq deuq khoerlof maqghae-a. Aqyawf Kali lafkhoer aqdir-aer nuima keuv-awr nae laqkhaq caerlar-awr nae aqdir Kalizaq geuflar-eu nar, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir maeqshi maqaer, maqngeur nar maqjawr-eu maeqshi maqaer, aqyawf daefzir yawmuir paq-aer saqtif jav-awr nae, yawmuir paq-aer yawqha daefzir bae ma Miqyaer bae noeqkeuv-awr nae daefluf-eu mae. Teumirnae nae tsawrhaqzaq heulof-aer gar huiqlar manrlar-euq Kalizaq laer sawr mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqcawq maeqshi khawf daefmuiq, aqcawq jeqnan khawf daefmuiq, aqcawq mawr gar khawf daefmuiq, maqmawr gar khawf daefmuiq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqmyanluf aqyawf hawmawr luf-a laer aqyawf siqnya mirnae nae, aqduimaf daefzir lafkhoer heulof hawmawr luf ma lor. Aqduimaf daefzir lafkhoer heulof siqluf ma lor. Tiqpov nav saqlaq maeqshi jawr ngae tiqjawr heulof janr-awr nae janrmuiq nar, saqlaq jeqnan jawr ngae-aq, aqduimaf jir daefmuiq ma laq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq gur tsawrhaq deuq-aq, zir yawoer maqpar-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir Kalizaq maqgeuf tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq maeqshi jawr nar aqjox daef-awr nae daefmuiq paq nga, aqjox ngaeq-awr ngaeqmuiq paq nga laer khoerlof sharnoeq-eu mae. Aerkhawf ni jeqnan jawr nar gur-eu nuima maqanr, yawzeu baw-eu nuima maqanr, khoerlof gar Kalizaq laer maqsawr taq. Khoerlof gar huiqlar-euq Kalizaq laer maqngeur-a. Teumirnae nae iqnan aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqduimaf huiqlar manrlar luf ngae tiqjawr, uqduq tanqnymr lar ngae Miqyaer jaceuq-eu jeq-aer, lafnyir paw irdov khawf ni tsawrhaqzaq yawqghaq nav-euq Kalizaq-anr bae dzawgeuf paq-aer, aqduimaf daefzir mawr ngae tiqjawr nawmaf Miqyaer teu-aq aqjox ghae le laer aqcawq narhaq lar paq-aer yawdaef daef-eu khoerlof gha daef mae. Aqyuif aqnyir-eu gharduq-awr, maeqsanq lawq lafkhoer ngar hawmawr luf ngae tiqjawr 20 khof dawqpae nga. Nawmaf Kali lafkhoer huiqlar manrlar nga laer ngaq myavnuiv lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqjox mawrlar nga nar ma-aer, nawmaf-euq nuima, nawmaf-euq nuinoeq, nawmaf-euq dawq ngaeqngaeq-eu jeq, nawmaf-euq daefzir arhu arnan-anr nae zawr-aer beugar. Teumirnae nae arhu arnan-anr bae zawr-aer beugar mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer jir ni nawmaf huiqlar manrlar gar hawmawr mirnae nae, aqyawf guiqlanq maqtsaev ler ni aqmyanluf nawmaf khoertav bif lef-eu mae. Ngeur mae lor, aqmeq ma laq? Nawmaf jawrduq jawryar bae hawsher nawr, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer hawsher nawr, nawmaf zaq-anr bae hawsher nawr, nawmaf nymr iqnan-euq garkawv tafler-awr nae aer ma, daefjeq daefkawv garkawv tafler nae hawsher nawr, arhu arnan bae arnavni beugar nga. Aqsurghaq nae ir laq? Ngeur mae. Tiqpov nav heu garkawv bae ciqcaev nar, Miqyaer maqjan tsawrhaq khawf ni aqdui jeq daef mae. Aerkhawf ni, maqjan tsawrhaq jan tsawrhaq, daefjeq daefkawv shiq shaqjir paw huiqlar manrlar nga laer saflar paw beugar. Nuinanq nuiyu anr-eu garkawv maqaer, cawqcawq-eu garkawv maqaer, ghoer-eu gaq garkawv maqaer, nuijan garkawv maqaer. Teumirnae nae tsawrhaqzaq nymr โควิด garkawv narluf ngae tiqjawr ma, Miqyaer maqjan tsawrhaq daq gur saef le mae. Miqyaer jan tsawrhaq jir guv mya. Aerkhawf ni jan tsawrhaq hawr nae maqjan tsawrhaq aqgeu deuq bae beugar. Miqyaer bae jan tsawrhaq daq ngeur dzaeq-aer mirkhanq smq tsaq-eu jeq jav nar, ngeur dzaeq-aer garkawv ngeur dzaeq-aer jav nar, ngeur dzaeq-aer guvlar paq-aer jeq ngeur dzaeq-aer jav nar, ngeur dzaeq-aer shir-euq dawqpae taeqler paq-aer ghae nar, aqduimaf Miqyaer bae ngeur dzaeq-aer tanqshar-eu ma. Aqduimaf Miqyaer bae ngeur dzaeq-aer ghoe ma. Aqduimaf Miqyaer baoq ngeur dzaeq-aer bi anr le-eu le ma. Teumirnae nae Miqyaer baoq mirnae nae aqduimaf yawqjeq nar bae buq-ir lawq-ir nya ma. Aqmeq ma laq? Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mirnae nae aqduimaf iqnan keuvni nargawr gar maqza daq ni jawr nya-euq ma. Aqmeq ma laq? Aerkhawf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq gurgur circir-aer tiq ghaq tir ghaq dawqpae khawf maqjawr peuq-a. Tiq ghaq irkanr tiq ghaq khawf maqir peuq-a. Aqlaf khawf maqtsaf peuq-a. Dawqcawq puq jir ni maqcawq peuq-a. Aqjeq mirnae gur-eu jeq nae uvtaeq taq mirnae nae, aqjeq mirnae aqyawfmaf daefzir lafkhoer ur jeq nae, gur jeq nae uvtaeq taq laq? Miqyaer jawr mae laer aqyawfmaf maqsiq nya mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae hawlanr nya mae laer aqyawfmaf maqsiq nya mirnae, teumirnae nae heu aqdui Kali-awr nae maqjan tsawrhaq beugar-eu mae. Ngeur dzaeq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq ngeur dzaeq, ngeur dzaeq-aer garkawv jav nar, ngeur dzaeq-aer Miqyaer lafkhoer dawqpae taeqler mirnae, ngeur dzaeq-aer nuijan ngeur dzaeq huiqlar. Ngeur dzaeq-aer Miqyaer bae ngeur dzaeq-aer gaq lar, ngeur dzaeq-aer bae Miqyaer bae ghoe ngeur dzaeq siqnya lar. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer maqcawba nar, Miqyaer maqjawr nar, Miqyaer maqsheuqghae nar, ngar tiqjeq-aer maqbuq-ir nya ya. Ngar tsawrhaq mirnae, ngaq baoq yawdui baw mirnae nae, ngar mrnya jir nya-anr nya-anr jeq yawdui baw mirnae nae, Miqyaer-or, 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 heu huiqlar manrlar-euq Kalizaq taef-aer heulof jan-eu mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-anr teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngeur dzaeq-aer garkawv jav-awr nae ngeur dzaeq nargawr nar nga aernar, nawmaf uqduq tanqnymr lar laer Miqyaer bae jaceuq lar gar lawr mawr-euq. Ardanq bae ngae uqduq tanqnymr tsov ngae aer ma, saqlaq maf maqaer gar jawr ghawqmya mae, nuizanq dawq-awr nae khanqlanr-eu mae. Uqduq tanqnymr yawzaq-aer nae jawrbyan gar nae aer ma, uqduq tanqnymr tsov huiq nar aqyuif aqnyir jawrbyan mya lor laer aer ma. Aqyuif aqnyir-eu gar lar byan tsawrhaq jawr mae lor laer, nawr iqnan hawsher nawq, nawq nar-eu paw hawkhof-aer sher nawq, heumyav ghaq jawr taef uqduq tanqnymr huiq huiq-eu ma jawrbyan taq-euq. Kar nar jeqhu paw Miqyaer arnavni guiqlanq par bif lef-anr siq, nawmaf Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar gar nae ir-eu mae. Ngeur dzaeq-aer nawmaf lafkhoer nae dzawgeuf jeq ya nar, aqcawq ghawqmya ghaq Kalizaq maqgeu deuq ngeur dzaeq-aer uqduq tanqnymr lar lar-aer Miqyaer hageuf lar mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, teumirnae huiqlar manrlar-euq Kalizaq geu de. Aqmeq ma laq? Teumirnae iqnan heugar kawv tafler-awr nae aqyuif aqnyir nae aryamq tiqkhaeq zmq mawf-eu mir-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nuijan huiqlar manrlar-euq Kalizaq aqjox-aer nga nar ma, ardanq bae-eu jeq, aqyawf-euq nuijan-euq duqcir kanaf taq-euq Kalizaq mae. Aqyawf-euq nuijan-euq duqcir kanaf taq-euq Kalizaq mae. Aermawf-eu tiqjeq, arbawr huiqlar-eu teu aq, arbawr gorlar-eu teu aq, laftav paw gorlar-eu jeq-aer lafov paw duqcir cirma jir ni za kanaf-ir-a. Maqkanaf-ir nar arbawr coq-ir-a. Maqkanaf-ir nar arbawr maqzeq-a. Maqkanaf-ir nar arma jaqlaer laer ma bawlar ngae tiqjawr maqjav nya. Teumirnae nae aqcawq cawtser tsawrhaq aer-aq arma, arbawr huiqlar-eu teu aq ngeur dzaeq-aer mirtsaq-euq laftav paw ngeur dzaeq-aer gorlar nar, duqcir cirma-aer hmq jir ni aer ma, ngeur dzaeq-aer mirtsaq danqdanq paw za ga naf-ir-a jeq. Teumirnae nae arbawr gor-eu jeq-aer duqcir cirma jir ni khoernavni naf-ir-eu mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq jeq yawqjeq nav bitsaq bidawr nae bizif gharduq baetaq-euq mirnae nae, lafov paw maqzif nar laftav paw jir maqzif nya mirnae nae, lafov paw maqmar nar laftav paw maqhuiqlar nya mirnae nae, teumirnae nae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nuijan paw jir tov mae. Aqduimaf Kali jan ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer jan ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuijan heu arhu arnan jan baebae-euq jeq-aer maqza dur-a. Arhu arnan jan baebae nae aqjox ghae nuijan pi taq laer, ngar-aq uqduq tanqnymr le nar ghaq ma. Ngar-aq dawqcar maqcar nya-awq tiqjeq maqngeur-a. Ngar-aq guiqlanq maqshar nya-awq tiqjeq maqngeur-a. Ngar-aq sarkir maqkaq nya-awq tiqjeq maqngeur-a. Ngar-aq ghaq maqbif nya-awq tiqjeq maqngeur-a. Ngar-aq Kalizaq heulof geuf-eu jawr taef khawf ni nuima sar ma laer nuinoeq heulof noeq tsawrhaq jawr paq. Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq geuflar-euq nar, aqduimaf Kalizaq pyeuflar-euq nar, 1 khof byanlar, 2 khof byanlar, 3 khof byanlar, 4 khof byanlar, 10 khof byanlar, 20 khof byanlar nar, nuinoeq-anr hmq bae za byae-eu mae. Nuinoeq khoerlof taef maqpar za noeq-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer nuijan paw duqcir kanaf-ir-eu tsawrhaq deuq-aq, ngeur dzaeq-aer arkhof khawvlar nar, ngeur dzaeq-aer huiqlar-eu mirnae nuinoeq tawv huiqlar, nuigaq tawv huiqlar, khaqmae dawqtmr tawv huiqlar. Kar nar Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae taeqlarni garkawv jir huiqlar, Jarlif dawqkawq narhaq jir ni huiqlar, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr taf jir ni huiqlar. Teumirnae nae aqyawf Miqyaer lafkhoer huiqlar mirnae nuinoeq aqjox-aer noeq nga nar ma, heu taf nar ngar guiqlanq ngeur dzaeq shar nyani ngar laejae le. Heu taf nar Miqyaer jaceuq-eu jeq dawqcar ngeur dzaeq car nyani ngar laejae le. Heu taf nar sarkir ngeur dzaeq kamq lar nyani ngar laejae le. Heu taf nar ngeur dzaeq Miqyaer gar mr gar cawba-aer nyani ngar laejae le. Heu taf nar uqduq tanqnymr heu siq-aer ma, Miqyaer nae tsovnaeq taq-euq nymr muiq-eu taef maqngeur, tsawrhaqzaq jir ngeur dzaeq muiqlarni ngar dawq ngaeq ngaeq-eu jir par le. Ngar ghoer-eu gaq dzaeq jir ni par le. Ngar tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu jir ni par le. Ngar tiq ghaq tirghaq noeqkeuv-eu jir par le. Ngar ghawqmya jeq saflar paw tafler-awr nae ngaq ghaq baqba jeq dawqtawv par jir-awr nae, dawqtawvluf Miqyaer lafkhoer ngar huiqlar manrlar ma. Heu duqcir kanaf-ir taq-euq Kalizaq. Heu aqdir aqma Miqyaer bae jan-anr Kalizaq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq Miqyaer lafkhoer heulof janlar taf nar, aqyawf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer uqyaer yaer shaeq naeqlef-eu mae. Aqyawf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer uqtsar bifnaeq lef-eu mae. Aqjeq gharduq-aq, aqyawf bihuiqlar-eu gharduq. Teumirnae nae heulof-aer nuinoeq tsawrhaq deuq-aq ma, aqyawf zawqjir lafkhoer nuisar jav-awr, aqyawf daefzir gharduq jir ghaqkhav mirnae nae pu lafkhoer jir ni ghaq pyeuf-a. Jawr-eu jir ni jawr muiq-a. Guiqlanq shar jir ni shar muiq-a. Aqjeq mirnae, yawqghaq navluf guiqlanq shar ngae tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar nya. Yawqghaq navluf dawqcar car ngae tersar lawq lawq-aer dawqcar car nya. Yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq ghaq bif ngae tiqjawr-aq, tiq ghaq ghaq baq jawr nar tiq ghaq ghaq bifnaeq. Tiq ghaq gar coq-ir taf nar tiq ghaq gheu tur naeq. Teumirnae nae ghoer-eu gaq jeq nae gaqdzanq lawr zanq taq mirnae nae uqduq tanqnymr-aer siq-aq, Miqyaer guiqlanq maqbif nae-aq maqpar ghae mae. Khoerlof-aer uqduq tanqnymr aqduimaf geufmawf mir-a lor. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae nawr hawr nae ngar heulof-aer uqduq tanqnymr geufmawf nar, nawr hawr nae ngar nuijan lafkhoer duqcir zaka naq-ir-eu mae. Nawr hawr nae ngar nuijan lafkhoer ngeur dzaeq laftav paw huiqlar-awr nae tsawrmawq mawq-ir nar, ngeur dzaeq lafov paw-euq aqduimaf nuima jir ni zaka naq-ir mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqgeu jeq ciqtanq ciqtuv lar khawf ngir, Aqgeu jeq garkawv jav hawq ngir, ngar Miqyaer maqbyaer, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqshoe ghawqmya lardav-awr nae dawq heu dawq ngaeq-eu mir-a. Dzeurlar ngae maqnoeq tsaev peuq khawfni, iqnan noeqtsaev-awr heu taf nar juq paw ngar zifdan ni Miqyaer-anr bae maqbyaer ni, Miqyaer bae maqpyaeq ni ngar daef davlef ma. Teumirnae nae zaqguq zaqdeuq jir ni, nawr aqgeu jeq jan-ir hawq ngir, nawr aqgeu jeq mr-ir hawq ngir, nawr Miqyaer lafkhoer duqcir kaq-ir taq nar, nawq nae mrshar-euq jeq-aer bae dawqtawvluf bae Miqyaer guiqlanq bif mae. Aqsur ghaq dur la? Jarlif yawoer bae ngaeqkeuv taq-eu nar ma, Aqbyaqhaq maqaer, aqsur ghaq dur-a siq, Yawrshaev maqaer. Jarlif-eu gar boftaq-euq nar, tiqpov nav Yawrshaev aqcawq ni binyaef-awr nae zaqkhav geuf-ir khawfni, aqyawf nae zanyaef taeq-ir-euq gar bae-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae nae aqyawf nae mr gar dawqtawvluf-ur bae guiqlanq pyeuf-eu mae laer boftaq mae, Jarlif ardeuv lafkhoer. Teumirnae nae Jarlif ardeuv lafkhoer boftaq-euq tsawrhaq jeq aqduimaf jir tiqkawv. Miqyaer aqyawfmaf nae jan khoer aqduimaf iqnan jan Miqyaer mae. Aqyawfmaf khoertav aqyawfmaf duqcir ka naqtaq-euq Kalizaq pyeuf-awr nae, aqyawfmaf khoertav Miqyaer guiqlanq bif nar, aqduimaf khoertav jir ni guiqlanq bifnaeq-eu mae. Teumirnae nae duqcir ka naq-eu Kalizaq deuq-aq aqjox-aer nga nar zifdan ni ghae-a. Aqyawf aqjeq garkawv tanqpuq tanqmawr lar khawf ngir, aqyawf zifdan ni uicuiv cuiv nyae nyae-aer ghae-ir nga laer-aq maqcoq dzae-ir-a. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer maqzif tsawrhaq deuq aqjox-aer la? Garkawv circuiv jav nar coqdzae, garkawv circuiv jav nar coqdzae, garkawv circuiv jav nar coqdzae, nuijan byaer paq ghae taef, nuijan byaer paq ghae, Miqyaer maqjaef taq paq-aer. Heu-aq duqcir maqka naqtaq mirnae nae, teumirnae nae yawqha yawqha tsawrtser-awr sher, iqnan nawr nae ngar Kalizaq geuflar ngaq khof tser khof byanlar-euq aqduimaf nuijan duqcir heu arnavni naf nya. Garkawv dovlar ngae tiqjawr, aqjeq-anr juq noeqmawr nya, Miqyaer-anr juq noeqmawr lar mir-a laq? Maqngeur nar yawqjeq-anr juq noeqmawr lar mir-a laq? Miqyaer lafkhoer nuijan ka naq-ir tsawrhaq deuq Miqyaer-anr juq noeqmawr lar-eu mae. Kar nar khoernav maqtser, Miqyaer lafkhoer nuijan duqcir ka naqtaq tsawrhaq deuq-aq ghaq anr-a, ghaq anr-a. Aqmyanluf aqjeq mirnae, Sanqpaq Miqyaer baoq aqyawf nae javluf mirnae, Sanqpaq Miqyaer baoq aqyawf nae jawrluf mirnae nae, aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-awr, teumirnae nae iqnan lafkhoer nawr hawr nae ngar COVID garkawv nar nya laer zagaq ngae tiqjawr, aqjox-aer nya ghaq ngeur dzaeq-aer guiqlanq shar ghaq anr mir-a laq? Ghaq anr deuq aqmeq laer sher. Aqmeq. Ghawqmya ghaq coqdzae-ir lof-aq, ghawqmya ghaq guvsaef-aq, aqjeq mirnae guv nga nar mawr-iq, nargawr narlar-awr nae mirkhanq suqsaq lar nar, tiqpov nav urmyawq maqanq nga. Tiqpov nav arma aqcawq maqcawba lar-eu paq laer noeq mirnae nae pyur pov gar laejae-eu. Aqjeq mirnae pyur maqjav nar maqdaef nya, pyur maqjav nar maqjawr nya laer dur mirnae, arsaq saq ngae tiqjawr-aq, aqgeu paw ghaq baq baq-ir shawr-aq, saflar paw ghaq baq baq-ir ghawqmya ghaq jawr mae. Miqyaer bae guiqlanq shar-eu arma teunav nar maqnoeq-a. Aqjeq mirnae gar mr ghaq doer doer nya le. Tiqgar lar nav uqduq tanqnymr tiq nymr lar nav Kalizaq jawr-eu la, jawrnan ngae nan jir ni gar mr dzaq khawqdawr khawqdawr-aer par jawr nga siq. Aqjeq mirnae guv mir dar nae, pyur maqjav nar maqdaef nya gar guv mir dar nae. Aerkhawf nawr hawsher, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer bae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf arma pyur maqjav nar maqdaef nya lawnmr arma guiqlanq sharler sharler jawr-eu tsawrhaq deuq, tiqghaq law nav uqshawq nav turtur guiqlanq shar tsawrhaq deuq aqjox-aer aqyawfmaf yawqghaq yawqnav maqtser daef muiqdzaeq nya nga. Nuisar aqjeq mirnae za dzaeq nga, laqkhaq aqjeq mirnae shar dzaeq nga. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer bae duqcir ka naq-ir tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq daefzir aqmyanluf Miqyaer lafkhoer zifdan ni ghae nae ghaq anr-eu mae lawq. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer boftaq-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer boftaq-euq nar, nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-eu lof-aer, aqyawf lafkhoer cirka bi naf-awq. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqyawf khoertav gawqdav le-awr, jan-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqbyan ni bi anr-awq laer boftaq-euq mae. Aqduimaf lafkhoer nargawr nar nar, tiqjeqpaq yawlanr jeq khoer soeqtsov-awr nae, nawr yawlanr arnavni lanr nga laer siqnya-eu jeq-aer, saflar paw jir ni khoerlof-aer tser-eu jeq jir ni jav. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq deuq-aq, ngeur dzaeq-aer arkhof khawflar nar, ngeur dzaeq-aer uqduq tanqnymr lar-eu nuima gaqlar. Nawq khoerlof ghae mir-a lor. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar-eu tsawrhaq deuq-aq, ngeur dzaeq-aer guiqlanq shar nar, guiqlanq shar heu-aq yawmuiq mir-a laer siqnya. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq deuq-aq, ngeur dzaeq-aer dawqcar car nar, Miqyaer-euq dawqcar heu-aq yawqjeq-eu dawqcar navmaqtser arnavni muiqdzaeq lawnmr nya laer siqnya lar. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer nanrpov paw-awr of-ir tsawrhaq deuq-aq, uqduq tanqnymr lar-ir heu-aq arnav byaelar paq-aer nya heu-aq laer nuinoeq anr lar. Guiqlanq shar-eu heu-aq arnav nav-aer aryaq smr nya heu-aq laer noeq lar. Dawqcar car-eu heu-aq, aqghoer aqmyan-awq dawqcar-eu lof taef-aer car nya heu-aq, aqmyanluf-eu lof taef-aer janr nya laer byaelar nyir gawqgawq lar. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-awr teumirnae heulof ghae nuima anrlar-euq nar, nawr yawkawr kawrma-aer noeqpov noeqpar-awq. Nawr yawkawr kawrma-aer Sanqpaq Miqyaer jawrgar of lar siq. Nawq-eu duqcir ka naf-ir khoer maqlof nya siq. Miqyaer lafkhoer duqcir ngeur dzaeq par za ka naf-ir-eu mae lawq. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu paw huiqlar manrlar-euq Kalizaq aqjox ghae laf-a nar, nyiq jeq tiqjeq, Nuijan maqbyaer ni lavsav nya-eu Kalizaq mae. Nuijan maqbyaer ni lavsav nya-eu Kalizaq mae. Aqduimaf Kalizaq geuf nga laer-aq, aqduimaf Kalizaq nga laer-aq, aqduimaf nae guiqlanq kharshar-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq-eu maqngeur-a. Tiqpov nav Miqyaer aqduimaf daefzir lafkhoer lawqhaw-eu mae. Tiqghaq lawr nav arma Sanqpaq Miqyaer bae, Miqyaer-or, ngar lawqliq tiq mawr za mawf nya. Teumirnae nae lawqliq ngaq-anr bae bifnaeq sher. Aerkhawf ni aqyawf maqngawq nya siq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer tiqpov nav nawr dawqtawq, nawq lafkhoer lawqliq za khoer-aq maqtsaq nga siq. Teumirnae nymr-aq nawq lafkhoer ma lavsav nya paq-aer jeq lavsav, ngawqdzaw-ir paq-aer jeq juq ngawqdzaw-ir. Nawr ngawqdzaw-ir-awr nae lawqliq garma zmq garkawv har ngeur jeq siqnya nar, tiqnan nawr gar mr-awr nae nawr yawmuir paq pyur jav-ar nar, tiqnan nawr lawqliq za lar taef-a laer khoerlof lawq. Aer-awr tsawrhaq tiqghaq lawr nav arma yawqha nae shar-euq jeq maqza nya laer tiqpov nav Miqyaer lafkhoer byaer-euq dzaw-aer jawr-a. Ngar กรุงเทพ meuq-eu bae gar mrluf ngae tiqjawr, aqbur tiq ghaq uqduq tanqnymr bae lar ur-awr nae ngaq-anr bae haeq laer narhaq lar-eu mae. Saqlaq-or, iqnan ngar-eu gar guiqlanq sharlar-eu heu-aq arpyar daqtaq nae lar-ir de. Nawq arpyar aqjeq le laer narhaq nar, saqlaq-or, ngar nymr zaqguq guq-eu ma, arkhof khawvlar-eu ma, 30 khof dzaeq-ir ma. Teumirnae nae iqnan ngar guiqlanq sharlar-eu heu-aq arma, ngar khaqdzer-aq tiq ghaq za mawf nya laer sharlar le. Kharnae khoer nae maqser, ngar heugar uqduq tanqnymr maqlar khoer-eu ma, ngar zaqyo aqli tiq ghaq-anr bae hawmawr taq le. Aer-awq zaqyo aqli-eu ghaq bae maqsiq nya ya siq. Teumirnae zaqyo aqli bar khoer-aq bae hawmawr-euq nav ma tiqpov taer ngaq-anr bae aqyawf-anr bae mawf ler nya, aqyawf maer jir juir ler nya. Teumirnae nae aqyawf-anr hawmawr tiqdaef-eu ma, ngar Miqyaer bae guiqlanq heulof shar-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqdir aqmar daef-eu Miqyaer pyeuf nar, zaqyo aqli-eu ghaq ngaq khaqdzer-aq geuflar ni-aer ma, nawr gar tiqpov mrnaeq laf de laer khoerlof sharnaeq lar le. Teumirnae nae iqnan arma nawq nae Jarlif dzaw ghaq nar, nawr jir ngaq nae tiqpov guiqlanq sharnaeq de saqlaq de. Ngar arma heugar nae dov-ir-euq taf nar, zaqyo aqli-eu ghaq nae arma dzoer-ir-awr nae arma nganyaf tiqkawv lof ngaeqtsaq nya-awr nae jircaer bar nya ni. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-eu ghaq maqjawr nga. Ngar heughaq nae jircaer maqza bar nar, Sanqpaq Miqyaer-eu ghaq aqdir Miqyaer nga laer ngaq-anr maqsiq lar nga. Teumirnae ngar Kalizaq maqpar geuf ma. Haeq laer nae aernaeq of-ir-aq nawq. Teumirnae nae arma khoer aqyawf lafkhoer ma tiqkawv lof Jarlif dzaw ghaq nar ma, ngar aqyawf bae aernaeq-awr nae guiqlanq heulof sharnaeq le. Aqbur-or, Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq hawr nae aqdui nuinoeq maqdur ler-a. Aqbur-or, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae aqduimaf yawqha yawqha nuikhanr laeqhmq-eu maqdur ler-a. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nae tsaq-euq aqsurghaq la, aqduimaf nae dzawrnya aqsurghaq laer siqnya mae. Teumirnae nawr ngar guiqlanq shar ngae tiqjawr, tov-aer yawqha nuinoeq nuidur yawqha nuikhanr jeq-aer tov maqshar nya. Aerkhawf ni ngar nawq gharduq guiqlanq sharnaeq ma de. Aer-awq nawq gharduq guiqlanq sharnaeq ngae ngar haeq laer shar le. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nuima tsaq nuikhanr shir jeq-aer zaqyo aqli-eu ghaq zaqmiq aqbur nawq-eu heughaq-euq aer ma, khaqdzerzaq pyeuflarni nawr laeqhmq taq-euq nar, nawr gar mrnaeq laf-awq. Aqyawfnyaf tiqkawv lof dzawgeuf-ir-awr siqnya-awr nae aqyawfnyaf-anr bae Miqyaer aqjox sheuqghae nga laer siqler-awr nae jircaer bar nyani nawr sheuqghae naeqlaf siq. Aerkhawf nawq nuima maqtsaq nar, nawq nuikhanr maqshir nar, nawr nuima tsaq jeq yawqghaq yawq aqyawf gharduq laeqhmq taq de laer khoerlof guiqlanq sharnaeq le. Teumirnae nae aqyawf sarjax maqzaq. Zaqyo aqli-eu ghaq aer ma, aqdir-aer aqyawf khaqdzer ghaq ngeur siq laer. Aerkhawf ni zaqmiq aqbur-eu ghaq khoergar nae of-ir-eu taf nar, khoer uqduq tanqnymr lar-eu ardanq bae-eu pov pyeuf-awr nae, khoer uqduq tanqnymr lar-eu arsaq saq pov pyeuf shaw mae. Aqjeq laer siqlar nga, zaqyo aqli-eu ghaq bae mqpar mawr nga. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghawqmya pov aqduimaf Kalizaq ghawqmya nuinoeq khoerlof noeq-a. Sanqpaq Miqyaer-awq ngaq pyur 10 lavbaf geufmawf nya. Tiqpov taer ngaq irkanr bae 10 lavbaf bijav lar sher. Sanqpaq Miqyaer-awq ngaq-anr gar tiqpov taer mr-awr nae bala arsiq poeq-aer ma bala tiqsiq bae 50000 baf za nyani ngaq tiqpov taer janr sher. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq guiqlanq heulof shar gar nuikhanr maqshir-a. Aqjeq mirnae-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr tsov-eu Miqyaer pyeuf mirnae nae aqduimaf-anr yaeqbawq sawrlof-aer maershuir shuir-eu Miqyaer maqngeur mirnae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer gar tiqjeq paq aqduimaf-anr bae mrnaeq laf-eu nar, aqduimaf-euq zir huiqlar manrlarni aqyawf aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq laf mawf-a. Maqghov shaw nya jeq-aer bae aqyawf guiqlanq maqbif naeq mawf-a siq. Aqjeq mirnae-aq, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya tsawrhaq guiqlanq za nar guiqlanq arpoeq maqsiq nya mirnae. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr aqjeq laer shar nmr, Sawrlawrmoq jeq guiqlanq shar. Sanqpaq Miqyaer-awq ngaq-anr bae zaqsiq nuiganr bifnaeq laf. Nawq-eu nuima saq nawq nuikhanr shir jeq nawq-eu tsawrhaq bae mrlanr nyani ngar zaqsiq nuiganr ni ngaq-anr bae bifnaeq laf. Yawqjeq nav ghovshaw lafkhoer huiqlar manrlar taf nar, aqduimaf tsaq-eu garma bae can mirnae nae, harngeur-eu jeq Miqyaer nuima saq jeq aqduimaf siqnya-awr, saflar paw aqduimaf jir ni huiqlar manrlar. Teumirnae nae, tsawrhaqzaq saflar paw huiqlar manrlar-eu tsawrhaq deuq-aq ma nuijan maqbyaer ni aqyawf yawmuir paq-aer lavsav taqnya-eu mae. Aqjeq mirnae nar tiqpov nar, aqduimaf nuijan lavsav taq-eu heu-aq nargawr ngae khawf nuijan lavsav taq-a. Pyur maqjav ngae khawf nuijan lavsav taq-a. Tiqpov nav zawqjir lafkhoer garkawv jav-ar nae khawf nuijan lavsav taq-a. Aer-awq tsawrhaqzaq nuijan maq lavsav taq mawf-eu tsawrhaq deuq-aq aqjeq nae ir la laer, Miqyaer janrnaeq laf nar nuijan anr ma, Miqyaer maqjanrnaeq laf nar nuijan anr ma, maqpar anr ma, byaerdzae ma laer khoerlof noeqtaq mirnae nae tiqghaq lawr nar ghaq baq baq-ir zawr-aer kawr-eu mae aer lawq. Haeq teumirnae nae tsawrhaqzaq nuijan lavsav taqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la nar, aqyawf shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae khawf ni aqyawf nuijan anr-eu mae. Murjur jur-eu jeq jav khawf ni aqyawf nuijan anr-eu mae. Aqsur aqjeq dur la? Maqtaeq sanqbof deuvma 4 lafkhoer deuvzaq 1-anr nae 11 lafkhoer guikeuv nar, Sanqpaq Yeqsur bae dur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar mr-ir laer ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer aqyawf-anr bae daeq-anr lef-awr nae bawrtsanq bawrdanr bae bijawr ler-eu mae. Armyavnan bijawr ler laf? พระเยซูทรงถูกทดลองกี่วันกี่คืน กี่วันครับ Armyavnan 40 nan 40 mir hawq maqdzaq ni, meuq-eu khawf maqur le ni, aqyawf khoerlof jawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq bae aqjox ghaqler laf? Aqyawf nuijan, aqyawf nuima, aqyawf dawqkawq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer kharngeur-eu jeq siqnya jeq khoer zifdan ni nyaeftaeq taq-euq mirnae, teumirnae nae murjur jur-eu aqjeq jav khawf ngir, shaq-eu zanq jeq jav khawf ngir aqyawf ghaqler nya shaw-eu mae. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer aqjeq laer boftaq laf? Yorhaq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 66 lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae. Khoerlof-aer aer-euq baqdanae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq ghof-ir-awr, aqyawf-euq maeqnan maqpar caw tae ni byaer-eu mae jeq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav gar mr ngae tiqjawr, aqyawf kaqmur bidzaq nya, aqyawf naef-anr taedov nya, aqyawf zanqler paq-aer jeq ghawqmya jeq janr ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq arpar armuir ghaq-anr nae caw tae aqyawf-anr bae. Aerkhawf tiqnan Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-eu mae. Nawmaf ngaq maeqnan caw tae ngae tiqjawr dzaq-eu dawr-eu baqdanae taercaq caw tae. Aerkhawf tiqnan, nawmaf ngaq-euq mawrdo zadzaq-a. Nawmaf ngaq-euq shiq zadawr-a. Khoerlof-aer ngaeqnaeq ngae tiqjawr tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqghov shawr nya. Or, Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeq teu arma ghovshaw nya paq-anr maqghae nya, arnav nar shaq-anr nya, arnav nar khavpaq-anr nya. Teumirnae khoer-euq baqdanae taef-aer ma tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq byaer-awr nae caevdov shaw mae. Kalizaq ghawqmya ghaq heulof-aer jawr-eu mae. Uqduq tanqnymr yawmuiq, uqduq tanqnymr pyur jav-eu, uqduq tanqnymr zaq-anr bae cawba-eu, uqduq tanqnymr-anr ma khoerjeq-eu jeq-aer bae mrnya-eu jawr nar Kalizaq geufler-eu. Aerkhawf tiqpov nav saqlaq taef-a aer ngae tiqjawr ma. Aqyuif aqnyir yawgaq deuq-or, aqduimaf tiqjeqpaq za lavsav-eu mirnae nae pyur heumyavni za damq nga de. Tiqkawv lof-aer laer ghaq za yurdov nga de, tiqkawv lof gar heulof za mr nga de. Kalizaq ghawqmya ghaq khoerlof-aer zagaq ngae tiqjawr, or, ngar mqpar jawr ma mr-aer. Or, ngar mqpar ghaqler mae, ngar Kalizaq geuflar-eu ma tov janr laer lar-eu maqngeur. Ngar Kalizaq geuflar teunav nar shaqlar laer lar maqngeur. Ngar Kalizaq geuflar-eu ma aqdir deuq-aer ngar aer ma nuijan jan mawf nya laer taer lar-eu taef-a. Irdov irdov jawr mae. Teumirnae nae arhu arnan ghae jeq-aer iqnan nyirni tiq ghaq law nav heulof ghae-a. Aer-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma heugar jawr-eu deuq khoerlof ghae nuima pi-awr nae maqjawr dur. Aqjox siqlar nga aernar, nawmaf uqduq tanqnymr tsov ngae tiqjawr siqlar mae. Nawmaf aqdir-aer Miqyaer jan-awr, nawmaf aqdir-aer nuijan lafkhoer maqbyaer ni nyaef taeq taq nae jawr mirnae nae mrdov laf nya nga. Teumirnae nae dzanqtaeq ortaeq tsawrhaq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqjeq bifnaeq lef la? Byan-anr jeq, urbyan-anr jeq, janrnya-eu jeq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq nuijan yawzif deuq gharduq-aq, maqbyaer deuq gharduq-aq, maqmr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Smr jeq tiqjeq arsaq saq-ir gar, nuijan lafkhoer huiqlar manrlar-euq Kalizaq, aqyawf nuijan duqcir ka naq-ir taef maqngeur. Aqyawf nuijan maqbyaer ni lavsav nya taef maqngeur. Aqyawf yawdaef daef-eu gar nae nuijan garkawv dzawgeuf-eu mae. Aqyawf yawdaef daef-eu gar nae nuijan garkawv dzawgeuf-eu mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 lafkhoer aqjeq laer aertaq nymr ngar tiqpov par gui ma arlawq. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae nuijan garkawv arma dzawgeuf tsawrhaq aqjox ghae nga nar mr-aer, yawqha nae noeq-euq lof-aer guiqlanq maqza khawf, aqyawf nuijan nyaeftaeq nya-eu mae. Tiqpov nav arma aqduimaf nae noeq jeq-aer maqlar Kalizaq geuf nga lar. Yawmeuq yawr ir-eu tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Kalizaq of lar nae jawr mae arlawq. Mircif jir ni sartav khaq jir ni guiqlanq shar caw naeq ma. Aqbur tiq ghaq paqlav mirkhanq bae ir-awr nae gar mr ir-eu mae. Covid nargawr heu maqdov lar minav aqyawf ir-aq. Aer-awq ni Covid narlar taf nar, aqma irkanr jawr-eu khanqlanr mirnae nae yawqnan-awq nav aqbur bae kur kur-aer bi of lar-eu mae. Kar nae mirnan-awq nan aqyawf of lar-eu mae arlawq. Teumirnae of larluf ngae tiqjawr, heu-aq arma yawqha nae noeqtaq jeq-aer maqpyeuf ler-aq. Aqdir deuq nar aqyawf-aer ba gar mr ir-eu khoer arma ghawqmya khof jawr-ir laer khoerlof dur nae ir nga. Pyur ghawqmyani mrjav-awr nae irkanr bae cawba lar-eu laer khoerlof noeq nae ir nga. Aerkhawf ni ir ngae tiqjawr, aqyawf nae noeq jeq-aer maqmr nya, tiqkhof dzaeq ngir maqjawr nya arlawq, paqlav mirkhanq-anr bae. Aerkhawf mircif, aqyawf sarkir kaq mae. Aqyawf nae noeq jeq-aer maqpyeuf ler khawf ngir, aqyawf noeq jeq-aer maqza jawr khawf ngir, aqyawf nae noeq jeq-aer pyur maqza khawf ngir, aqyawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aqyawf aer-eu mae. Irkanr of lar-awr nae aqma zaq tiqkawv lof uiqler-awr nae aqzaf saef-awr nae aqyuif aqnyir kur nae Miqyaer guiqlanq bae aqyawfmaf jaceuq-eu mae arlawq. Teumirnae ngar aqyawfmaf-eu daefzir khoerlof-aer sarkir kaq nga hawmawr ngae tiqjawr dzawgeuf jeq za mir-a. Or, aqyawfmaf lawnmr arma yawdaef daef gar nae arma, aqyawfmaf jir ni nuijan garkawv dzawgeuf lawr nga laer. Maqngeur-awq nar tiq ghaq law nav arma Miqyaer bae yawqbaw sharlof-aer aer-eu baq. Or, Miqyaer-awq guiqlanq shar nae ir naeq keuvni aqjeq mirnae guiqlanq shar jeq maqza jawr nga heu. Ghawqmya khof jawr laer dur ghaq ma, ghawqmya khof maqza jawr nga hawr. Teumirnae nae Miqyaer nawr aqdir deuq maqsheuqghae lawr ngae, aqyawfmaf Miqyaer bae dawq heulof tiqdawq khawf maqaer-aq. Heugar jawr zaqguq deuq jir ni tov bi dzawgeuf mawf mir-a. Nawmaf iqnan meuq-eu bae ir-awr nae gar mr-ir laer nga tiqghaq lawr nar, tiqghaq lawr nar sanqbof dzawr-ir laer nga, guiqlanq aqjox shar nae ir-eu maqsiq. Aerkhawf tiqpov nav nawq-eu daefzir lafkhoer nawq nae guiqlanq shar jeq dawqtawvluf maqpyeuf ler-a. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer yawdaef daef-eu garkawv nae tafler-awr nae, nawq-anr bae bi dzawgeuf mawf mirnae nae. Teumirnae nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf saflar-eu myavnuiv jir ni byacaevni pan-awr nae yawmuir paq za haw-aq. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf bae aqjox sheuqghae nga. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae aqjox-aer bi dzawgeuf mawf nga. Tiqpov nar aqduimaf nuima piqtaeq-awr nae yawqha nuikhanr nae zmq nar ma. Tiqpov nar arma yawqha nae noeqjae maqlar-eu nar ma, nuijan heu byaerdzae paq ghae nya. Teumirnae nae tsawrhaqzaq yawdaef daef garkawv nae dzawgeuf tsawrhaq deuq-aq, aqyawf nae noeqjae-aer guiqlanq maqza khawf aqyawf nuijan maqbyaer-a. Tiqpov lawr nar Miqyaer maqcawba gar dur khawf aqyawf Miqyaer-anr maqbyaerdzae-a. Heu ngaq nae ngaeq-eu dawq maqngeur. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 lafkhoer aqyawf aertaq-euq nar, aerkhawf aqyawf ngaq-anr aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lawfluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaq baqluf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq gharduq byan dzaeq-eu mae. Kali-euq baoq ngaq-anr hawpir naeqlaf nyani, ngar ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caer, laqkhaq caer, laqkhaq caer caer khanqsaer jaev ma laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv de, Jarlif lafkhoer gar nae guiqlanq dawqkawq maeqnya-eu tiq ghaq, aqcawq nargar jir ni guiqlanq shar-awr nae lavsav taqnya-eu tiq ghaq, naeq-aer jir ni taedov nya-eu tiq ghaq. Aerkhawf tiqnan, aqyawf-anr aqkuir bae nargawr anr le ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer bae guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq aqkuir nargar-eu gar nawr lavsav taq naeq sher. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae aqjeq laer aernaeq nga. Ngaq-euq guiqlanq nawq gharduq-aq byanluf mae de. Ngar nawq-anr cawba-euq teu arma nawq-anr bae lavsav taq-eu maqloq ni khawf ni guiqlanq javluf mae. Khoerlof zaqgaq ngae tiqjawr ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer-a laer, Or, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr bae ngar nawq-eu gar teunav nar mr khawf ni arma nawr ngaq-anr maqcawba nga-iq. Aqjeq mirnae ngaq-anr bae teunav nar shaq-eu jeq bi narnaeq laf-iq maqaer-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer nga nar, Sanqpaq Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Arhu arnan ngar iqbaxzaq iqbax lafkhoer nafdui dui tiv bae jawr-eu ma. Aerkhawf tiqnan nawr ngaq-anr bae iqbax-euq lafkhoer jawr ngae tiqjawr yarkhaq maqdar ni ngaq-anr maqbi shir ni aer ma. Ngaq-anr bae sheuqdov naeqlaf-awr nae nawq ghaqkhaer ghaqzaq bigeuf lar mirnae nawq guiqlanq jaceuq ma. Nargawr heu-aq arma nawq-anr bae guiqlanq shar nga laer-aq, lavsav taq khawf nawq nav jav, maqlavsav taq khawf nawq nav jav. Teumirnae bi taqler nar-awq ni nawq guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf maqbi taqler ni bi ur nar-awq ni nawq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-anr bae ghaq binaeq laf. Ngar ghaqkhar baq ngae nawq-eu baoq ngeur dzaeq anrlar nyani nawr ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Aqyawf guiqlanq khoerlof shar shar-aer Miqyaer lafkhoer jaceuq-awr nae laqkhaq caer-eu mae. Aqduimaf lafkhoer hawr, aqduimaf khoerlof-aer ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer jaceuq nya mir-a lor. Tiqpov nav aqduimaf nargawr nar ngae tiqjawr, or, aqmyan khawf nar nar jawr Miqyaer-anr bae nar aqduimaf jaceuq nya ma laq. Tiqpov nav aqyawf aqduimaf zawqjir lafkhoer garkawv jav ngae tiqjawr, or, shaqzanq jeq arjir jav nya heu-aq, or, ngar Miqyaer jaceuq ma laer aqduimaf khoerlof jaceuq nya ma laq. Nuijan lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq deuq-aq jaceuq nya-eu mae. Aerkhawf nuijan lafkhoer maqhuiq maqmanrlar tsawrhaq deuq-aq maqjaceuq nya. Teumirnae nae aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-awr Kalizaq geuf nga laer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arma heu mqtav mirkhanq maqngeur mirnae ghawqmya jeq shaqzanq jeq jav. Shaqzanq jeq jav ngae tiqjawr nuijan lafkhoer huiqlar manrlar khoer aqduimaf lafkhoer zawr-aer loq-eu mae. Teumirnae heugar jawr yawqghaq navluf nawr nuijan lafkhoer huiqlar manrlar-eu Kalizaq pyeuf nar, aqgeu jeq shaq khawf nawq nae noeq jeq maqza khawf nawr Miqyaer lafkhoer zifdan ni yawdaef daef taef-a laer lof jan ma. Aqmeq ma laq. Aqmeq. Teumirnae nae iqnan yaerdawq lafkhoer gar nae jan paw huiqlar manrlar-euq Kalizaq aqjox ghae la laer smr jeq aerghaq ni aqduimaf za dzawgeuf-eu ma. Tiq, jan paw huiqlar manrlar-euq Kalizaq nuijan-euq duqcir kanaf taq-euq Kalizaq pyeuf mae. Jan paw huiqlar manrlar-euq Kalizaq aqjox ghae Kalizaq nga aernar mawr-iq, Sanqpaq Miqyaer-anr bae nuijan maqbyaer ni lavsav nya-eu Kalizaq mae. Kar nar-iq, jan paw huiqlar manrlar-eu Kalizaq aqjox ghae Kalizaq nga nae yawdaef daef-eu garkawv-anr nae nuijan garkawv tafler-awr nae dzawgeuf nya-eu Kalizaq pyeuf mae. Teumirnae nae yawqghaq navluf heulof ghae Kalizaq pyeuf laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nuima tiqsiq tav nae guiqlanq shar kar-eu.